Ag Damhsa le séblianna nuas, bíonn si ag Damhsa le scoil Damhsa Bróga Bríomhar, imríonn si soccer le Glen Celtic, tá a dad in na banisteoireann sin, agus fásta is brealaithe a bheith ag aisteoireacht a gheoldrámaí, agus faoi láthair tá sí páirteach sa cheoldráma Rock of Ages. Maithe Jennifer.